Lutela pa lwak ma kiyerogi ayera i rwomwu mapatpat ma tye kany, welewa ma gin gulimowa, luremwa ma gua ki i UK, lunyodo Ducu ma wutye kany, lutic pa gamente ma kicoyogi acoya i tic weng ma tye kany, kacel ki dano ducu ma wan wagure i program ma tin tye kany-nyi, amotowu weng i nying Yecu Kricito! Amoto dano weng i nying Yecu Kricito! Aleluya! Ee, Ee, ka dong pe ilego, ka dong iwaco ni Aleluya kekany Lubanga winyo dwoni o. Aleluya! Eyo, Lubanga owinyo dwanwa weng. Atamo an dong pe abiloko lok madwong i cawa-ni. Alego ni ka in itye lamemba me School Management Committee, Me Paorina Nursery and Primary School ci bin anyim ka ma an acung iye ni. Is inviting the school management team, his counterparts and the comrades. Kono bene, Yes. kit ma nongo watye ka kurogi-ni, atye bene ka wacone ni ka itye won kom School Management Committee me cukul mo keken, Ka ma itye iye te bolo kwe a malo icung ci il cii malo wek wadong cing piwi. Any of the comrade or the counterpart from any of the schools yes but lok tye ka imito tuco gi ituco pe imiyo microphone. Ok, Yes. apwoyo matek. Ah, welewa kacel ki lwak ma wacung i nyimwu En ma un wuneno gini aye lumemba me School Management Committee me Paorina Nursery and Primary School. Mukene tye ka tic i kabedo mapat pat ka ma program me nino matin-ni omakogi iye. Ci alegowu ni wudong cing wupwo Management Committee me Paorina Nursery and Primary School. Round of applause. Wapwoyo matek. Yes. Eh, committee ma mega apwoyowu matek. Wutwero dok dong wubedo piny. Oye bene ayil ngat ma an abedo gange. Ingeyo wan co gangiwa pe, wan obedo i gangi ka mon. He's saying he wants to introduce his So, one and ki only. woro madit oye wek Ajol min oda wun wunen gijwi wabedo i kacokke kany program mapol en bene nongo tic ma ka mege odiyo en no. Bin ki latin ngo ma nyuto ni en i Eyo bin ki last born wa en no. Kutu. Mo last born. Ladit mo. Eh ngo. Last born ko. Eh. Pudi bi gone la. Eh. Bi gone la. Yes. Eh. Eh latin ma mega bene tye kany en obedo i kin jo mupenye. Akori ki kwena. Lubanga kene Ronald akori. Eyo. So, ki woro madit, eni ni aye tye permanent secretary me Kamega, en obedo bene lapwony, tucnyi atoro, eyo, tucnyi. Amoro dano weng i rwom mapapat, labongo ibalo cawa, an kilwongo nyinga ni Akonyo Grace. Atye Deputy Head Teacher me Okom General Primary School pa the district. Eyo. Apwoyo matek. Wapwoyo matek. Eh, en tye Deputy Head Teacher i Ogom te lela. Nino mo dong, ni, eh, nino mo dong myero kubed Deputy Head Teacher i school ma tye i Agago District. Eyo, apwoyo. Eno ni bene tye ka yubbe. Apwoyo matek. Um, aloko macego cego me acel, lwak oye owek ami pwoc madit tutwal tin. Pwocca madit amito cakone ki bot director. Kiwaco ni gipwo dano ma pud kwo. Director wek ka ayeli a icung kong. Nio Wa ma abedo piny-nyi kitye ka penyo ni en aye director. Ko dwok wangwu yo kuca. En an aloko amito ni kipwo bene ni nongo en kome tye ka nen. Eyo! Apwoyo omera. Eyo! Wadongo cingwa matek me pwoyo director. Pien lok ma weko in ipwoyo director idongo cingi matek pe ibikoko ange. Me acel, Wan wapwoyo Director pien gang kwanne eni ni an macalo won kom Management Committee atye ki ngec i wel cente ma gicoko kany kita kitiyo kwede. Lukomiti luwota tye. Ki dong ngat mo keken, pien ni onongo gilwongo ni public fund, ngat mo keken ma mito ngeyone bene tye agonya me bino neno ni cukul-li mono kicoko ciling adi, kitiyo ki ciling adi. Cente mo ma dayirekta cito kwede i jebane calo saving opeke, en oweko amito ni kipwo en-ni. Peke. Instead doki ka ineno dok kitye ka keto gedo mo, kono kitye ka keto fence, kono ngo, myero en dok oyeny cente ki ka ma en tiyo ki cente kuca yaka dok kelo keto kwede i gang kwan kany. Ci pi man, lakodi cwiny eno-ni pe tye bot dano madwong, tye bot dano manok. Pi man, oweko apwoyo in tutwal. Director pe tye ki miti ni en enong profit madwong. Pien ka onongo tye ki miti ni enong profit madwong ka in iwoto i private schools ma tye i kabedo mukene mapatpat, pe inongo wel lupwonye ongwel kit ma wel lupwonye me Paorina tye-ni. Lupwonye me Paorina me primary keken tye 21. Ento ka icito i private school mukene, nunu gin weng a cito i kulu bia woko culo lupwonye ngo, ibinongo lupwonye tye aboro abongwen, en aboro abongwen-ni ki kacogi ki tic matek. So, director pe tye ki miti me ni enong cente, ento tye ki miti ni gin ma en ekelo kany-nyi omi service bot wan lwak me Agago. Pi man, cwiny ma in itye kwede, alego ni Lubanga omeddi gum. Wapwoyo matek lutwa, wapwoyo dok tyen me aryo. Amito bene pwoyo lupwonye, lupwonye ma nakane kinyutogi-ni Lunyodo luwota kacel ki wele me awora ma tye kany, lupwonye-ni gitiyo matek. Gin maber pe twero bino o kene labongo tic matek. En ma en ma Paulina en aye tye ka loyo i rwom me timo peny, kono i rwom me tuku, i rwom me ngo weng-ngi, Gin maber enoni pe kati pi nono, kati pi tic matek. Ci oweko amito apwo dul pa Ahedi ki lupwonyene o ducu wa dong cinggi kicel kong me pwoyogi bene. Lupwonye-ni eni lunyodo luwota, lupwonye wek in inong ka pwony i Paorina pe yot. Jo ma lawor gubedo ka winyo redio an awaco. Wek in inong pwony i Paorina, in ibino kimiyi gin ma kilwongo ni aptitude test. Ka cakke ipoto oko, mo nongo dong elimination ogoyo. Ki i nge aptitude test, in dok kiweko dok itimo scheme of work ki lesson plan, iyubo teaching learning dok icito dok ka pwony i ot kwan. Nongo wan weng obedo, an won kom SMC bene nongo atye, wan nongo obedo wacero waneno kit ma pwonyo kwede. In in dong ipwony wa wan weng. Kong dong inyutiwa ni in iromo pwony. Meno bene tung ka cako ngayigi kenyo elimination. Ikato dong icito i oral, wapenyi peny mo ma pe lare. So, ka in ineno ngat mo tye ka nyute ni en lapwony pa Orina, owok ki i KK mo ma kite tek. Owok ki i KK ma kite tek. So, atamo ni uh, lupwonye eni-ni walego ni wuti matek wek diki wang ca Results wa otik medde ki bedo ber me cito anyim. An dong amito pwoyo lunyodo. Labongo lunyodo school eni ni gin mo ma time iye maber pe pien cente ma kiculo i school kany ni en aye konyo kit me culo lupwonye konyo tiyo jami mapapat ma nen kany. So kong dong macalo wan lunyodo kong dong ci wupwone kekenwu. Wapwonyo wunu tek ingeyo ni in aye dong imiyo gin mo kany oweko jami mukene timme, pwone gini. Wun dong kekenwu dong wupwone malam ba. Wan kekenwa dong wapwone malam ba. Apwoyowu matek. Dong lastly, amito pwoyo Lutino, Lutino me Paorina ma dong gin tye i gang kwan ka ka mo keken ma wutye iye, bedo bok bot jo ma gin pud pe, kun wuwaco ni, Ma kiyubo kwe ka eni-ni, kibene waco ni myero kipwo lutino. Lutino eni gin luworo. An macalo won kom awoto i gang kwan kany kare ki kare. Rom me woro pa lutino ma kany tye lamal. So, kiwaco ni discipline is the key to success. Co wapwoyo lutino, lutino kong dok wupwone kekenwu kenyo bene. Wapwoyowu matek. Wumedde ki woro, pien labongo woro pe io ka ka mo. Ka dong acito ka giko lokka, um, karan me pwonye Agago District Local Government aneno in ki kany, won kom abic aneno in ki kany. Lutino. Ma gin kwano i Paurina Nursery and Primary School-li lutino ma mewa. School eni-ni tye private ento lutino pe tye private. Ka ibedo ka winyo, ka wubedo ka winyo kit ma naka ni kikwano record kwede, ma naka Paurina cak penye i mwaka alip 2015 nio tin, pud Grade marac ma lutino onongo aye nongo dong second grade, third grade mo pe, fourth grade mo pe, kono ni U ki kwa anga gini giwinyo mere awinya ni kinongo U kono ginongo third grade gini. Pi man won kono tic karan me pwonye ma itye kany alego ni Ka ce twere, ma an bene angeyo nongo ni twere pien gin ma pe twere pe. Ngat mo owaco ni challenges weng tye ki solution ne. Onongo aneno ni district otute wek kinen kit structure mo kadi dormitories mo acel kong kadi library pien library pire tek lutino kany maro kwan ento library.